Кӧрткерӧс районӧ локтісны том медикъяс. Сідз, выль фельдшер талун уджалӧ Визябӧжлӧн ФАП-ын. Кольӧм во кык фельдшерӧс медалісны вомында аддзорӧмӧ. Земскӧй фельдшер уджтас серти налы вештісны 1 миллион шайтӧн. Анастасия Забоева веськӧдлӧ аддзорӧмсӧ ФАП-ӧн. Чужис Кӧрткерӧсын, велӧдчис Сыктывкарса медколледжын, а кольӧм во бӧр локтіс аслас районас. Сейчас уже пик заболеваемости сошёл на нет. Ӧні нёрпалысьяслӧн лыдыс ёна чиніс. Кызвыныс сетам справкаяс, мӧдӧдам сдайтны анализъяс либӧ кутшӧмкӧ бурдӧдысь дорӧ. Медся уна уджыс вӧлі ноябрь-декабрын. Сэки ёна висисны. Бур, мый эм торъя ФАП, ставныс татчӧ локтӧны весиг Пезмӧгысь. Республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм бӧрын Кӧрткерӧс районса больничаӧ шуисны босьтны содтӧд педиатр да фельдшерӧс. Талун странаса вузъясын больничасянь велӧдчӧ 14 морт. Диплом босьтӧм бӧрын найӧ локтасны уджавны районӧ. Целевые направления ежегодно выдаём, как и высшие учебные заведения, так и средние. Быд во миян больничасянь кодкӧ пырӧ велӧдчыны медицина колледж да вузӧ. Локтан воын миян дорӧ воас терапевт, таво виччысям анестезиолог-реаниматологӧс. Шӧр специалистъясӧс тшӧтш корсям. Тшӧкыда аддзысьлам Сыктывкарса медколледжысь студентъяскӧд. Кольӧм во выль ФАП кыпӧдісны Намын, амбулатория стрӧитісны Мордінын. Колӧ кыпӧдны нӧшта куим ФАП. Талун республикаса дзоньвидзалун министерство мӧвпалӧ стрӧитны районын медикъяслы оланін.